tu na hian boite thon thu ka thil don ani ma lai hian mar sa ko ma hi omamo mi ti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo mi ti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo mi ti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo ti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo nga wo iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo dama iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo ya iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo nam doi iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo dua iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo apu iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo apu iti aya butanga sei thale ang ipu po ka di bok si la ba ma lai hian mar sa ko ma hi omamo tu khang iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo bun iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo iti aya butanga sei thale ang angai tha no mi tiam ma lai hian mar sa ko ma hi omamo iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo yo iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo iti aya butanga sei thale ang ma lai hian mar sa ko ma hi omamo beng iti aya butanga sei thale angงั้นดูตอกต่อมาอ่ะบายหรอนะ bye like bye